ah thazaang kan lak tlang dingmi Pathian thu ah ziangmi si thazaang kan lak tlang ding ti le, Malte aw, thazaang kan lak tlang dingmi cu Lungpi Jesuh Khrih ah hrambun aw timi thawn thazaang kan lak tlang ding. Lungpi Jesuh Khrih thawn, Lungpi Jesuh Khrih ah hram kan bun ding. Screen share mi a hmu thei maw cung? Aw, simple. Tun teh, hmu thei lai maw? Ok, hmu thei. Si. Thumai hruai ah ziangmi si ti le, Galati a tumpi 1 a fate 10. Ziangahtile atu ah minung ih pom ding maw, Pathian ih pom ding so ka hawl? Asilole minung ka lungawiter men a si ahcun kei cu Khrih ih ṭemṭawn sal ka si lo ding, a ti. Himi hi Siarakeu hnehmi Baibal kha si lo ih, mi ah khan, cule ka feh vivo ding ih, Khristian nun cu harsat buainak in a khat, a ti. Pakhatnak ah Khristian nun cu harsat buainak in a khat. A dik, kan Khristian nun cu ziang hrangah harsatnak, ziangtin harsatnak in a khat kan ti le, vei caan tampi ah hmuhsuam kan tong ṭheu. Vei caan tampi ah zumlotu le zumtu kan um tlang ah siseh, culole zumtu karlak ah khal siseh, harsatnak kan tong thei tuk. Harsatnak kan tongmi hi kannih cun harsatnak kan tong. Mi tampi cun himi harsatnak hi an pahtlang thei lo. Sinain zumtu taktak, Khrih a nei ngahtu taktak cun himi harsatnak hi ziangtin ka pahtlang ding, Khrih ziangtin ka pahtlang ding ti kha an ruat thiam. Cuti ah Pathian hnenah khan an harsatmi kha, Bawipa Jesuh Khrih Pathian hnenah khan an harsatmi hmuahhmuah kha an ap thiam, an ap thiam. Khanah khan, aw Jesuh Khrih in thei fiang zo, in theisak zo, ka harsatmi hmuahhmuah hi in thei fiang sak timi lam kha si. Cule binak ah hin mi pakhat ih ral cu innsang an ti, innsang an ti. Mi pakhat ih ral cu innsang an ti. Ziangtin kan ti thei ti le, Pathian pakhatnak ah, Pathian ram hrangah pumpek a har thei zet. Ziang hrangah ti le, Pathian ram hrangah pumpek a har thei zet a ti. Pakhatnak ah cun, innsungsang in ziangtin si a khat. Pumpek har thei zet ti cu, innsungsang kan din, innsungsang a um si le, Pathian ram hrangah ka ṭhin nain, fate ti lo le innsungsang in, khami lamah, Pathian lamah kan zuam ding ti lai takah, pakhatkhat dam lonak in maw, pakhatkhat ziang lonak in maw, buainak kha um ringring, harsatnak kha um ringring. Khatin kha si, khami ah khan Satan in na ṭuan khal ti men thei. Khatlam ih cun, ziangah kanmah in duhhrilnak ti kha ti men thei. Khami kha ziangah pahnih um thei ih, khami ah khan Pathian ih, sorry, duhhrilnak si ahcun, khami ah hitin na feh ngam ding maw? Pathian lamah na feh ngam ding ti duhhrilnak Pathian in in pek tla si thei. Cule Satan lam in cun a sual roihmi cu himi Pathian lamah kan zuam lai takah, Pathian ram hrangah kan pek lai takah, in pek siang lo. In nah sik tuk ih Pathian lamah kan feh ding kha a hmu ngam lo, a hmu ngam lo ruangah khami ah khan innsang bangin kha a si thei. Cuti ah pahnihnak ah Pathian ram hrangah pumpek in suak in hnaṭuan ding cu rinhnak in a har, rinhnak in a har a ti. Pathian ram hrangah Thuthang ṭha phuang khualtlawng ding ti vek cu ziangtluk in khami pakhatnak tawng kha an bang aw. Hinah ihsin, khinah lamah, khimi ram lamah, khimi khua ah Pathian Thuthang ṭha phuang ding, feh ding ti ciah ah nupi si lo le nu, pa, nau ti vekin buainak an tok ringring. Innsungsang in damlo harsatnak nasa zet, bisia zet um ti vek. Culole pakhat le pakhat, ziangah rem awk lonak ti vek. Thinlung kha bawmrit ter ringring khami kha si. Cuti ah, pathumnak ah zokhal mi ih upat le duhdawtnak, duhdawt an pek kan duh cio, kan duh thluh. Zumtu pawl cun, zumtu tampi um ko nain ṭhenkhat pawl cun Farasi thinlung vek, kha an nei. Farasi ih duh vek, Farasi ih duh vek kha, Farasi thinlung vek kha an nei. Mi ih duhsak le mi ih upatmi kha an duh deuh. Hitin ka tuah le Pathian lungawi ding ti lam kha an ruat nawn lo ih, mi in in duh deuh ding, in ziangah in porh ding, khavek kha minung tampi in, minung tampi an um ti kan hmu thei. Cu ṭheh ah palinak ah Pathian lawng kan thlun tikah midang an riah kan siatter caan khal a um ding, a dik ka ti. Himi ah Pathian lawng kan thlun tikah kanmah duhmi pakhatkhat in in biak duh nawn lo, ziangah caan in pek thei nawn lo, culole innsungsang hrangah caan an pek thei nawn lo, tivek hrangah cun rualpi pawl hrangah caan pek thei nawn lo, tivek Pathian ram hrangah kan feh ahcun mi ih thinlung nat ding kha ziangah caan kan pek thei lo, kan kom thei nawn lo ruangah, a full time in kan kom thei nawn lo ruangah, khati caan ah mi ih thinlung kha a dang in a umter thei, a riah kan siatter men thei. Sinain khami kha duhhrilnak thotho kha si ih, minung ih lungawiter ding maw, Pathian ih lungawiter ding timi kha si thotho ih, khami Pathian ih lungawi ding in kan thlun si le, minung tampi riah kan siatter men thei. Pathian duhzawng kan sim kan rel tikah minung ṭhenkhat pawl ih duh lomi kha kan, ziang kan ti le, thuman hlir kha kan sim le, ṭhenkhat pawl cun thuman an duh lo ti caan khal um ih, khami caan ah minung ih, midang pawl ih riah kan siatter thei, khami kha duhhrilnak thotho si. Cu ṭheh ah paruknak ah Pathian in zokhal a pa, a nu le a rual le pawl a fehsan ngam lo a si le ka dungthluntu a si thei lo ding, a ti. Himi khal hi mitui pathumnak, si lo, pahnihnak thawn kha an bang ta ko. Innsungsang taan ngam loin duhhrilnak kha, ziangah duhhrilnak thotho himi khal khi innsungsang taan ngam loin, ziangah Pathian hna ṭuan loin innsungsang kha taan ngam loin innsungsang um si le khami ah Pathian ih kha hinah himi binak ah hin Pathian ih exam lawnglawng kha a si phah. Pathian ih exam mi kha si. Pathian in kanmah sami buai in pek kha si. Thluasuah, himi ka fapa, ka fanu hi thluasuah pek tlak maw, a dilmi thluasuah hi pek tlak maw, pek tlak lo timi ah kanmah in san ṭheumi pakhat kha si. Ziang si ti le, innsungsang taan ngam lo, Pathian hna ṭuan lo in kan um si le, kan dilmi le, kan ṭulmi le, kan harsatmi pawl kha a kiang thei cuang lo. Cule, innsungsang taan ngam in Pathian lam feh in Pathian hrang pek kan ngam a si le, kan thinlung sungah, sorry, kan harsatnak cu a kiam cuang lo sinain kan thinlung kha a lungawi ding ti kan thei cio vekin kha si. Kan thinlung kha a lungawi ding, Pathian thawn kan naih awk tikah kan thlarau khal khi a lungawi ding tiah khami an danglamnak kha si. Cu ṭheh ah pasarihnak ah Jesuh thawn rualpi ṭha a nomzia kan theih hlan ih in ṭemtu a si. Himi a tlun ih duhhrilmi pawl hmuahhmuah hi Jesuh thawn kan rualrem caan ah, Jesuh thawn rualrem kan si caan ah in ṭemtu bik, Pathian hna hrangah kan ṭuan hlanah in ṭemtu bik, ziangah in ṭemtu bik, ziang ding kan ti pei, suarforhnak le sami buai kha a si. Himi pawl hmuahhmuah hi kan paltlang thei hnuah Jesuh thawn kan rualrem ṭha sinak kha kan thaw sinsin le himi pawl hmuahhmuah hi ziangman lo ah a si ti kan hmu theinak si. Himi paruknak ah cun Jesuh thawn rualpi ṭha a nomzia kan theih hlanah a ti. Jesuh thawn ziangtluk in rualpi ṭha a nom khami kan theih hlanah in ṭemṭawntu sami buai, in ṭemṭawntu sualforhnak khal a si, sami buai khal a si. Khami ah in ṭemṭawntu pawl kha a um Jesuh thawn. Cule pasarihnak ah a net, khami a tang bik ah Jesuh thawn rualpi ṭha si cu a rei deuh le thuk sin kau sin in pehtlaihnak a nei sinsin, a thum sinsin. Jesuh thawn kan pehtlaih, Jesuh thawn kan rualpi ṭha kan hnai awk awk deuh deuh le Jesuh thawn rualpi in kan hnai awk deuh deuh, kan hnai awk deuh deuh. Bible in tla in ti, in naih uh kan naih ve ding, Pathian in In naihtu cu ka naih ding, in nongtu cu ka nong ding timi khan Jesuh thawn kan naih awk deuhdeuh le a thum sinsin, a thaw sinsin, a thuk sinsin, amah thu sungah, amah thu, Jesuh Khrih amah thu sungah kan nuam deuhdeuh le leilung tlun ih thusim pawl ih sim ṭheumi vekin leilung tlun ih harsatnak hmuahhmuah hi kan ngilh thluh thei. Jesuh thawn kan pawl ringring le timi kha a si. Cu ṭheh ah a rei lonak dingah kan feh vivo ding ih, Galati a tumpi 2 a fate 20, kei cu Khrih zawng ah khenbet in ka um, a umtu cu kei ka si nawn lo. Keimah ah Khrih a nung sawn a si. Cule atu taksa ih ka nun ih in duhdawt ih ka hrang ih petu Pathian Fapa zumnak in nung ka si. Himi Baibal cu Jesuh thawn ka thi, Jesuh thawn ka thawhsal timi lam kha a si. Himi a pakhatnak ah Khrih thawn kan thih tlang ruangah a nung khal. Oh, sorry. Himi ah pakhatnak ah Rom a tumpi 6 a fate 6, Rom a tumpi 6 a fate 8nak ah Khrih thawn, malte aw. Khrih thawn ka thih tlang ruangah a nun khal amah thawn kan nung dung tuah kan zum, kan nung dung tuah kan zum, a ti. Himi ah Khrih amah thawn kan thi lang khat ih Khrih amah lala thawn kan tho. Khami ah cun ziang ha thih, ziangtin kan ti pei, kan sualnak hmuahhmuah Khrih thawn kan thi ih a thar in kan nung sal Khrih amah thawn timi kha a si. Cule ka pek dawh ding ih pahnihnak ah cun, tuihlan ah keimah ten ka nung nain atu ah cun Khrih thawn, Khrih thaw in ka nung zo ti. A hlan ah cun zumtu mi kan si lai ah keimah te, kanmah tein kan nung cio. Kanmah tein harsat ton le harsat vekin kan um. Harsat kan ton le harsat tuar thiam lo vekin kan um. Cule buainak kan tong le kan phisin thiam lo. Phisin dan kan thiam lo. Khami lai takah keimah tein ka um lai ah khatin khan buainak kha ka pal tlang ih cu ṭheh ah Jesuh thawn kan um tikah, Jesuh thawn kan um tikah, Jesuh thawn kan sualmi hmuahhmuah hi kan bawmrit le kan harsat tuarmi hmuahhmuah khal khi Jesuh thawn kan tuar thei. A nom, ziang ha a dang awknak cu kan harsat tuarmi hmuahhmuah hi harsat kan tuar la, Jesuh kan tong hlan ah ziangtin harsat kan tuar ti le kan harsat tuarmi hi mi pakhat hnenah, pahnih pathum hnenah kan sim lo le kan thinlung a phur tuk ṭheu. Kan thinlung sungah a khat in, a rit in, a kha vekin um ṭheu ih Jesuh kan nei hlan ah cun khami kha khatin kha si ṭheu ih mi pahnih pathum hnenah kan sim lo ahcun kan thinlung hi a puak zik te kha a si ṭheu. Khami lai ah cule Jesuh kan nei hnuah Jesuh Khrih kha kan sim ding. Zohman hnenah sim ṭul nawn loin Jesuh Khrih amah hnenah harsatnak pawl kha kan sim thei. Khami hnu lawngah kan harsat buainak pawl hmuahhmuah kiang vekin kanmah le kanmah kan bawmzang vekin kan thei. Ih Jesuh Khrih nei hrih lo hrangah le Jesuh Khrih nei zo hnu ih danglamnak kha si. Harsatnak kan tuar hnuah khatin kha danglamnak si. Cule pathumnak ah siamtharmi kan si ahcun kan nunhlun in kan nung thei nawn lo, Khrih amah a si sawn a ti. Siamtharmi kan si. Jesuh Khrih kan nei hnu cun, rundamnak kan co hnu cun, kan nunhlun vekin kan nung thei nawn lo. Kan dungkar ih sim vekin piangthar lo in um thei, piangthar lo vekin kan nung thei nawn lo. Hinah Khrih amah sawn a si. Zumtu kan nunnak, siamtharmi kan si zo hnu cun nun thar in kan ṭan ṭul zo, nun thar in kan ṭan ṭul zo. Ziangtin tile kan nunhlun ah hin one kan si le kan nun thar ah cun two kan kar ṭul zo tinak si. Kan nunhlun cu a sual tampi a um na cingin ziangman, ziangtin kan ti pei, kan thar, kan theng thei, kan theng thei lo. Cula siamtharmi kan si hnu ahcun kan nunhlun hmuahhmuah khi kan siamthar thei, kan siamthar thei. Jesuh Khrih amah thawngin Jesuh Khrih sungah kan siamthar leh thei timi kha si. Cule palinak ahcun hmuh theih in a si lo in zumnak in kan nung ṭul ti. hmuh theih in a si loin minung ṭhenkhat pawl cun zumlotu ti men sehla siamtharmi zumlotu pawl cun anmah i thil tuahmi hi, anmah i thil tuahmi hi minung dang pawl in hmu lo ding a phang tuk ti kha kan hmu thei. Ziang hrangah tile anmah in zohman in a hmu lomi cu a tuah duh ve ce lo, khavek thinlung kha an nei. An tuahmi pawl cu mi a sim duh. Mi in ala hi vek pa, hi pa hi a thiam tuk, a ṭha tuk ti vek thinlung kha, mi porhmi, mi tui, ziangah a hmaisa i ka simmi vekin mi porhmi, mi, ziangah cuami pawl kha a duh, khami cua kha a duh, mi hnenah cua kha a duh i, cule kannih cun hmuh theih lomi timi cu Khrih amah sungah kan cuami kha si, a sim duhmi kha. Khrih amah sungah cuami, kan tuahmi hmuahhmuah hi Khrih in in thei, Pathian in in thei zo, zohman in in thei duh lo. Bible sungah khal a um i, na vorh lam i tuahmi cu, na ding lam i tuahmi cu na vorh lam in thei hlah hai seh ti vek kha an si. Kannih zumtu mi pawl cun khami kha si. Thil ṭha kan tuah si le kan tuah vekin Pathian in in thei, zohman in thei ṭul nawn lo. Kanmah i tetti cu Pathian si zo. Midang zumlotu pawl i tetti cu midang an sim sawng hnuah mi in, aw, cu khavek si, ti lawng ah khan si. Cu ṭheh ah himi, zanga ka sim, himi ve dah, mi harsatnak, upama, mi harsatnak kan bawm si le, kannih zumtu mi cun mi harsatnak kan bawmmi cu Pathian in in thei ko ti kan um thiam. Zumlotu pawl in harsatnak a bawmmi cu khami pa khi ting khami zat ka bawm, khami nu khi khami zat hi khivek khivek pawl khi ka lo bawm, ka bawmmi pawl si ti mi pawl hnenah an cua dingmi, an cua ṭheu zumlotu pawl cun khami zumlotu le zumtu pawl an dang awknak kha kan hmuh thei. Himi ziangah Bible cang veikhat ka siar lala ding i Galati a tumpi 2 a fate 20. Hinah Siarakeu letmi cabu sungah ka siar tum kei. Galati a tumpi 2 a fate 20. Zaangfah tein in ngak hrih hram uh. Galati a tumpi 2 a fate 20. Curuangah a nungtu cu kei ka si nawn lo, ka sung i a nungtu Khrih sawn a si. Atu i ka nung hi cu i duhdaw i ka hrangah a nunnak a petu Pathian Fapa rinnak in ka nung a si. Himi Bible cang hi ka duh tuk ruangah si ka siar sal. Cule a dot ka feh ding i Pathian cu a tikcu te ah a cangvai ringring timi kha a si. Pathian in kannih hrangah a tikcu te ah a cangvai ringring. Himi te ah hla sungah khal, Fangme Par hla sungah khal, a tlai a bang nain a tlai dah lo timi hla kha um. Khami khal ka duh tuk, Pathian in kan hrangah a tlai dah lo timi kha ka si. Himi ah zumtu kan nunnak ah Pathian cu a tlai dah lo ti kan thei na cingin kan dilmi kan ngah lo. A caan a nai deuhdeuh, a caan a hung kim, a kan ngah hrih lo. Khavek khal khi zumtu kan nunnak ah tuar a har thei tuk le zum a har thei tuk. Zum hnot ding kha a har tuk kan zumnak kha a si. Himi ah pakhatnak ah Jesuh in Kana khua i, sorry, Johan a tumpi 2 a fate 7 ihsin 9nak ah khan, 9 tiang kha si. Himi ah a thupi ka lakmi cu a tumpi 2nak a fate 7nak ah cun Jesuh in Kana khua i nupi ṭhit puai ah tidai cu sabit ti ah a canter timi ah khan Jesuh nih kha, khami Kanaan puai khan kan theih cio vekin, ṭhit ṭhitpuai, nupi ṭhitpuai kha a um ih, khami ah khan sabitti an timciami kha a daih lo, a daih lo. Khami ah khan a daih lo cu si. Khami ah khan ziangtin ti le, an mualpho zik thlang, an mualpho zik thlang, minung lam in cun an vansan tuk thlang. Sabit tuah ding ti le a kum lai ngak ṭulmi cu khami ah cun Jesuh in ziangtin a ti le a hnu in kha, a tumpi pazetnak a si. Khami ah khan a hnu in Jesuh Khrih kha hi khatin khatin tuah ding kha a sim. Sinan Jesuh Khrih in kha i sim duh la ka caan kim hrih lo ti vek kha a um. Khami ah khan Jesuh Khrih in a caan a timi ah cun ziangtin a ti le, sabitti hman khi, ti hman khi, tidai hman khi sabitti in a cangter, a caan a kim tikah khatin khan sabitti ah a canter ih, minung lam in cun kan vansan, kan beidong zo, kan mualpho zo timi ngaihtuah ding khop tiang, ngaihtuah ding rori si zo nain Jesuh Khrih nih cun a caan khial tein in, ziangah in umpi ṭheu timi ah tetti kha si. Kanmah in thla kan cam rero, kan duhmi Pathian hnenah kan dil rero, kan dunglam ih sayapa ih thusim vekin Jesuh Khrih hi ziang ruangah na duhdawt ti vek maw? Khami ah khan himi ka nei duh ruangah ka duhdawt ti lam kha zumnak dik lo si. Khami in khatin kan duhdawt si le, khatin kan duhdawt si le, ziangtik hmanah kan ngah lo ding. Khami a tanglam ih exam, Pathian ih in samibuai in phittermi khal pawl khi kan neh lo si le, kan ngah, kan neh lo si le, ziangtin ah kan do thei lo, kan awngmin lo le, pek cuang lo ding. Himi ah Pathian tikcu a nei timi cu a tikcu te ah, kan harsatnak ah a tikcu te ah Pathian in in bawm ṭheu ih, kan harsat lai takah, kan beidon lai takah Pathian in in umpi ṭheu ti. Cule pahnihnak ah ziangmi si a bawmnak ah ka lak dingmi ti cu Tirhthlah a tumpi 3 a fate 6nak ah, Tirhthlah a tumpi 3 a fate 6nak ah Peter le Johan khal kezengpa damtermi kha a si. Himi ah kezengpa nih kha ziangha Peter le Johan kha biakinn sungah thlacam ding a feh lai ah khan, aw, annih hnenah khan ziangmatel ka ngah thei mah na ti vekin a dilmi kha si. Khami lai takah Peter le Johan cun ziangtin a ti? Pek ding tangka cu ka nei lo, sinan Nazareth Jesuh Khrih hming in tho aw, a timi kha a tikcu si amai hrangah. Amai hrangah cun ziangman, ziangah beisei bo, Mizo cun beisei bo kha si. Khami lai takah Pathian in na ṭuanmi cu Johan le Peter hmangin Pathian in hna ṭuan kezengpa hrangah. A tikcu takah khan kezengpa kha a dam, a tho ih Pathian thangṭhat in a zuang, a thlir thei. Khami ciah kha kannih zumtu hrangah cun Pathian ih tikcu timi cu kan thei lo. Pathian in a tikcu ah in bawm ṭheu, in umpi ṭheu, in a cangvai ṭheu timi kha kan thei ko nain, kan thei ko nain ngah dan kan thiam ṭheu lo. Keimah ihsin thawk in Pathian ih cangvaihmi kha kan ngah thiam ṭheu lo. A tikcu timi kha, khami kha si. Thazaang kan lak dang tlang dingmi cu Pathian ih tikcu mi kha ngah dan kan thiam theinak dingah Pathian hnenah thlacam tlang uh si. Cule a chungnungpi in rel ding ih Pathian hrangah kan hram bun si le, mitui khawng sin kha ka feh leh ding ih, Pathian hrangah kan hrampi kan bun si le, ziangkim innsungsang hrangah siseh, aw, tuarnak harnak siseh, culawng si lo, a tikcu ngah thiam dan khal siseh, ziangkim hi Pathian hrangah hram kan bun, Jesuh Khrih, lungpi Jesuh Khrih tlunah kan bun si le, leilung tlun ih harsatnak um lo si loin, um lo vekin kan tuar thiam, kan thei theinak dingah, kan zate hrangah Pathian hnenah, lungpi Jesuh Khrih hnenah hram kan bun thiam theinak dingah kan harsatmi muahmuah, leilung tlun ih kan harsatmi muahmuah hi a neh theitu pakhat si. Ziang thu hman in neh thei lo mi Jesuh Khrih hnenah hram kan bun phawt ahcun kan harsatnak hmuahhmuah a kiang thleh ding ih, aw, Jesuh Khrih hnenah hram kan bun phawt ahcun ziangtinkim Kan beidon lai caan ah, kan harsat lai caan ah, ziangtinkim lai caan khalah hram kan bun si le, khami lai takah Pathian in in umpi, hram kan bun ngam vekin Pathian in in cangvai ding ih, a tikcu a ti ah Pathian a cangvai ṭheu ti kan thei ding ih, khami ah hram kan bun thiam cio theinak dingah kan zate tlunah Pathian in lo thluasuah hram seh. Lungawinak tampi ka nei.